Sal 47ni romwi Lok Sabha chongmari char salono paikha. Char salni sanja jorani simino vote ni result no twi kwbangma koktwma bedekni simi kok kasai tongkha. Exit poll o nukjakha joto phaisingno ha kotor teisa phano phainai NDA alliance. Pondit Jawaharlal Nehru ni record no twi no Narendra Modi phai tongnai bisibani bagwi montri bokhorok wngnai. Tei khaksa phaising khe char salo India Alliance adongrokni sanlaimung. Lok Sabha chongmari o phano kiphilwi tongkha borok hwnwi. Result no twi jephru kokti salni phungni simi hoi hulla wnglai tongkha, aphruno CPIM ni ojama eba hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar kebengmung khlaikha. A salo Rajakhor Agulini CITU office Tripura Auto Rickshaw Workers Union ni chenghajakmani salno kitingwi saktharwi thirimani panda songhajakha. A salni pandao phai manjak phaikha kwcham montri okra Manik Sarkar. Panda pai koktwma thumnaini swngmungo kwcham montri okra saklaikha, Lok Sabha vote ni result no twi borok sawi tongkha phano phaikha hwnwi. Tei khaksa phaising khe India Alliance sawi tongkha alliance je bodol wngkha borokno kiphilnai wngnai. Aboni ulo kwcham montri okra teibo saklaikha, kebo haphang kotor khanai, kebo mechennai. Abo twi phai tongnai 4 June salmario no jotono naisingwi tongnai nangnai. তারা যেমন এক্সিট পোল দেখিয়েছে, আবার ইন্ডিয়া ব্লকের তরফ থেকে তারাও তো তাদের সমস্ত নেতৃত্বের বৈঠক শেষে তারাও তাদের সংখ্যা দিয়েছে, যদিও তারা এক্সিট পোল বলে কিছু বলেনি। তাদের নেতৃত্বের সঙ্গে কথা বলে রাজ্যে রাজ্যের তথ্য নিয়ে তারা তো হিসেব দিয়েছে, তারা তো বলছে তারা সরকার করবে। কাজেই এটা নিয়ে আলাদা করে মন্তব্য করার তো কিছু নেই। 4 তারিখ পর্যন্ত আমাদের সবার অপেক্ষা করতে হবে। এক পক্ষ জিতবে, এক পক্ষ হারবে, এক পক্ষ সরকার তৈরি করবে, আর এক পক্ষ সরকার তৈরি করতে পারবে না। কাজেই তোমাদের যেমন আগ্রহ, আমাদেরও তো আগ্রহ। এর বাইরে আর কি বলবো? Bureau Report, Kok Khorang.